Hola amiguitos, ¿cómo están? El día de hoy estamos todavía en la pista y estamos comiendo una pizza deliciosa. Sí. ¿Dónde está? Y ahorita vamos a ir a la pista. Para que repasar. Sí, pero, o sea, tenemos que repasar. Mira, pesta. Encontramos un cuadro súper divino que la pintaron de una pista de patinaje. ¿Se ve bien? Se ve. ¿Se ve? ¿Qué? Se ve. Espectacular. Llevo de horchata. Amiguitos, ¿qué creen? Acabo de ver que hoy es el aniversario de la pista. Pero vamos a preguntar si... Vamos a preguntar. A ver, ¿me acompañan para saber todo esto? Vamos. ¡Qué nervios! Vamos a preguntar. Disculpe, ¿hoy es el aniversario de la pista? Ok. El 18 de enero. Gracias. Amiguitos, creo que es el 18 de enero, como acaba de decir el señor. Malas noticias, amigas. No, es el 18 de febrero. Tal vez hoy es una fiesta. ¿Te digo que era la pista? Sí, porque está la piñata de... Debe de ser la fiesta. Ok, no lo logramos. Miren, tiene una pantalla total. Yo tengo los patines de ámbar, como esta de allá. Así, igualitos. Así. Está sudando de acá. Sí. Es el agua. Amigo. Ya. No, la otra parte. No se quiere acabar la pizza Nicole, o sea, la quiere dejar hasta acá. No es cierto, hasta acá, amiguitos. Miren esto, o sea, yo sí me lleno. Nicole, bye. Está loca mi amiga.